Di'ak maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé fó sai ba ita-boot sira katak hela oras balu tan ita-nia Amu Papa to'o ona mai. Sarani sira ho entuziazmu hodi hein vizita Sua Santidade. Maski loron ne'ebé manas, sira ho esperansa no fiar tomak prontu atu hein ita-nia Sua Santidade Papa ne'ebé sei to'o mai iha meiudia tuku 2 liu minutu 10. 30 de agosto, não. No ita haree katak 30 de agosto. Seguransa sira mós. Hela oras balun tan ita-nia Sua Santidade to'o ona iha Timor-Leste. Ne'ebé sarani sira komesa hein iha tuku 6 to'o agora. Sira ho esperansa ne'ebé boot tebes. Iya, man. Di'ak, ida-ne'e mak sarani sira husi kada munisípiu ne'ebé mak mai hamriik hotu iha dalan ninin hodi hein vizitasaun Sua Santidade ne'ebé mak sei to'o iha tuku 2 liu minutu 10. Indonesia. Boleh interview nggak? Wawancara. Boleh nggak? Ya. Halo. Ya, nama dari mana? Oh, ini nama saya Rosalia Tik, asal dari Indonesia, Kalimantan Barat. Kalimantan Barat, ya. Ya. Saya ke sini. Saya dari Malang. Ini anak saya juga dengan anak saya. Siapa namanya, Nak? Saga. Saga. Manuel Gonzalez. Mami, Mami. Terima kasih. Ya, pesan Anda ikuti. Kesan-kesannya. Oh, kesan saya mengikuti ini sangat antusias sekali. Semoga ke depannya Paus bisa kembali lagi ke sini, kita bisa ke sini lagi. Ya, terima kasih. Sama-sama. Boleh nonton sekarang. Ada. Boleh nonton sekarang. Ya, ada. Live, live, live. Iya. Timor Post. Ya. Timor Post. Ya, esperansa saida mak ita-boot? Hanoin katak tenke partisipa, tanba ha'u-nia esperansa katak futuru Papa ida-ne'e sei bele mai tan. Karik Papa sei vizita tan, tenke, tanba ha'u-nia esperansa tenke partisipa. Importante. Ya, bensaun saida mak ita-boot sira hakarak husi Sua Santidade nia vizita ida-ne'e? Ha'u hanoin tanba Timor tomak tenke hetan bensaun ne'ebé mak mai husi Sua Santidade Papa, la iha ema espesiál, la iha ema la espesiál, hotu-hotu hanesan bensaun ne'ebé mak Papa sei lori mai, pás, domin, dame, rai iha rai domin Timor-Leste ba ema hotu-hotu. Obrigadu. Obrigada. Di'ak maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak agora daudaun sarani sira barak mak iha entuziazmu hodi hein ita-nia Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé mak oras balun tan sei to'o mai iha ita-nia rai. Di'ak maluk sira. Agora iha oras ne'ebé mak ita hatene katak oras meiudia nian. Sarani sira komesa nadodon mai ne'ebé mak barak tebes. No ita haree katak sarani sira hakarak duni atu hein prezensa Sua Santidade. Dala ida tan atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e la'ós de'it munisípiu ida ou rua, maibé 13 munisípius ne'ebé mak mai inklina an hotu iha fatin ida-ne'e hodi hein Sua Santidade nia prezensa ne'ebé mak sei to'o iha tuku 2 liu minutu 10 nia laran. Di'ak maluk sira, ne'e mak informasaun ne'ebé ita haree daudaun. Sarani sira prepara, prepara. Di'ak, sarani sira husi munisípiu. Melania da Costa. Kita mau bilang live. Kita harus. Oh, abang gini tadi. Apa tuh sih? Ne'e ita haree katak la'ós de'it sarani sira maibé. Nani? Siapa? Siapa, nak? Dia saya kata ya, hari itu. Oh. Agora, eu tenho uma vez. Di'ak, maluk sira tuirmai ita akompaña nafatin katak agora sira halo ona preparasaun atu hamriik iha dalan ninin hodi hein ita-nia sua santidade. Di'ak, maluk sira, informasaun ita-boot sira katak iha ne'e alin sira husi defisiénsia mós entuziazmu maka'as atu akompaña ita-nia vizita Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé sei mai iha oras tuku 2 minutu 10 ne'e. Hela oras balu tan nia to'o ona mai. No keta haluha atu akompaña fatin iha ami-nia kanál live stream Televizaun Timor Post. Di'ak, sarani sira husi parte estrada sorin ne'e sira hamriik fahi balu, sarani balun husi estrada sorin parte karuk ne'e no sarani balun husi fali parte liman loos ne'e. Sarani ne'ebé mak ohin mai marka prezensa iha ne'e, inklui sarani hamutuk husi munisípiu 12, inklui RAEOA Oekusi Ambeno, ne'ebé mai hotu iha fatin ne'e. Hodi halo preparasaun hodi simu Sua Santidade ne'ebé mak sei hakbesik an mai iha oras tuku 2 liu minutu 10 nia laran. Di'ak, atu informa tan dala ida ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak sarani sira husi munisípiu Ainaro. Ne'ebé mai prepara ho sira-nia kostume tradisaun rasik. Katak sira mai sira prepara ho sira-nia hatais ne'ebé mak ho kultura hanesan tais ne'ebé ita akompaña daudaun. Dala ida tan atu informa ita-boot sira katak sarani sira-ne'e antes de mai hala'o hein vizita Sua Santidade, sira sai husi uma iha tuku 6, balu sai husi uma tuku 5 madrugada, mai hein kedas iha oras ne'ebé mak sira determina hodi mai hein prezensa Sua Santidade ne'ebé mak to'o iha oras agora. Ida-ne'e parte husi seguransa nian. Dala ida tan ba maluk rona-na'in sira, karik ami kámera la moos, ami husu deskulpa. Tanba fallansu uitoan husi ita-nia jaringan. Ida-ne'e mak sarani sira husi parte estrada liman karuk nian. Atu informa ita-boot sira katak sarani barak mak hubur iha estrada sorin-sorin hodi akompaña ita-nia Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé mak sei to'o mai iha oras tuku 2 liu minutu 10 nia laran. Bele entrevista. Bele entrevista. Seguransa be bataliña. Maun, esperansa saida mak maun hakarak hetan husi ita-nia Sua Santidade? Esperansa. Ya, arku. Arku, ida-ne'e mamuk. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, dala ida tan atu informa ita-boot sira katak karik ami-nia kámera la moos, ami husu deskulpa tanba fallansu husi ita-nia jaringan rasik. Obrigadu. Di'ak, atu informa tan dala ida ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak sarani sira husi munisípiu, kada munisípiu ne'ebé mak hamriik no konsentra iha estrada ibun. Ne'e ita haree katak labarik ki'ikoan barak mak mai partisipa hotu hodi hein Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé mak sei to'o mai iha oras tuku 2 liu minutu 10 nia laran. Ne'e sarani sira inklui labarik ki'ik. Iha ne'e informasaun ita-boot sira karik eskuteiru ne'ebé mak kuidadu ki'ik, balun la tahan no balu dezmaia iha dalan klaran. Ambiente, meio dia ne'e iha Comoro nian, harus. RMN Timor Post. Di'ak ne'e maluk televizaun Timor Post balu mós mai asiste direta hanesan Ermelino. Ne'e maluk sira, atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e mak parte husi Cruz Vermelha Timor-Leste ne'ebé mak mai kontrola kada sarani sira. Karik balun ne'ebé mak hetan asidente ou balun ne'ebé mak hetan desmaia ruma, sira prontu atu koopera kedan. I ida-ne'e mak ita-nia inan-feton sira husi munisípiu Ainaro nian. Ida-ne'e mak ambiente meiudia nian ne'ebé mak ita haree katak sarani husi 12 munisípiu, inklui RAEOA, ne'ebé mak mai konsentra hotu iha fatin ida-ne'e hodi atu akompaña ita-nia Sua Santidade Amu Papa nia vizita mai iha oras tuku 2 liu minutu 10. Iha ne'e husi ekipa sira distribui bandeira husi ita-nia Roma. Ita dehan de'it katak atu konta sarani, ita konta labele tanba sarani nia prezensa mai iha fatin ida-ne'e, ne'e barak tebes, ita atu konta, konta labele. Ida-ne'e la'ós de'it husi munisípiu ida, maibé ne'e husi munisípiu 12, inklui RAEOA, Oekusi Ambeno. Iha ne'e la'ós de'it ema boot, maibé iha ne'e labarik ki'ikoan maioria barak. Iha ne'e hanesan daudaun ne'e ita haree, no ita akompaña. Iha mesak labarik ki'ikoan ne'e mós mai akompaña hotu. Sira iha entuziazmu maka'as hodi atu akompaña ita-nia Sua Santidade Papa Francisco nia prezensa iha Timor-Leste. Tari, bele entrevista tiha mana? Bele entrevista tiha. Hatete naran, mai husi ne'ebé no oinsá mana nia esperansa vizita Sua Santidade. Mana? Deskulpa, ko'alia bahasa. Oinsá? Mana nia naran, mana husi ne'ebé no oinsá mana nia esperansa vizita Sua Santidade mai. Oh, Madre. Ha'u Madre Imelda, ha'u husi Flores. Ha'u-nia esperiénsia ohin loron ne'e kontente tebes. Tanba ne'e, seidauk oras mós ami hotu-hotu iha ne'e atu hein Amu Papa. Ha'u kontente. Bensaun saida mak husu Madre, husu ba Sua Santidade? Bensaun. Bensaun. Ha'u husu bensaun ba ita-nia nasaun. Obrigadu barak. Di'ak maluk sira, ne'e ita akompaña sarani sira husi kada munisípiu ne'ebé mai konsentra hotu iha fatin ida-ne'e hodi hein vizita ita-nia Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé mak sei to'o mai iha oras tuku 2 liu minutu 10. Maski loron ne'ebé manas, sarani sira prontu atu hein ita-nia Sua Santidade. Ya, kini husi estrada sorin, ba parte estrada sorin liman loos, liman karuk ne'e. Ne'e mak sarani sira hamriik hotu iha fatin hirak ne'e no la'ós de'it iha fatin ne'e maibé naruk husi ne'e to'o iha ponte CPLP nian ba tan. Di'ak, ida-ne'e mak parte seguransa husi voluntáriu 1000. Ne'e mak akompaña ita-nia sarani sira husi kada munisípiu, husi munisípiu 12, inklui Oekusi RAEOA Ambeno. Ema nonton direta 500. Madre nia naran kompletu husi ne'ebé? Madre Teresia de Seie. Ya. Esperansa madre nian ho vizita Sua Santidade mai Timor-Leste. Ha'u fiar katak Amu Papa la'ós lori bensa, maibé ha'u tenke sente bensa ne'ebé mak Amu Papa lori husi Maromak. Obrigada. Obrigadu. Di'ak, dala ida tan atu informa ita-boot sira katak ida-ne'e parte husi sarani sira no mós hetan seguransa másimu husi ita-nia eskuteiru, voluntáriu no mós husi ekipa sira seluk tan. Di'ak maluk sira, tuirmai ita akompaña nafatin. Live direta. Karik bele esplika uitoan ita-boot husi munisípiu ne'ebé, naran kompletu. Yo, interview live. Naran kompletu husi munisípiu ne'ebé? Naran kompletu Yohanes Filipe Ximenes, husi munisípiu Liku. Ya, ita-boot tama iha voluntáriu ida-ne'e ho esperansa saida mak ita-boot tama? Ya, ka, ho tama voluntáriu ne'e ho esperansa ho Amu Papa nia vizitasaun, atu hanesan ita-nia tema ne'ebé mak iha, Amu Papa haraik dame no pás mai ita-nia rai. Obrigadu barak. Di'ak, sira-ne'e mak husi parte voluntáriu 1000. Ne'ebé mak prontu serví, hadomi no serví. Ne'e atu informa ba ita-boot sira katak ne'e parte seguransa kontrola maka'as, inklui mós husi eskuteiru no mós ekipa voluntáriu sira hodi haree ba ita-nia sarani sira ne'ebé mak tuur iha parte estrada liman karuk no mós iha parte liman loos nian. Tanba ne'e la'ós sarani ne'ebé uitoan de'it, maibé sarani ne'ebé mak mai husi 12 munisípiu, 12 munisípiu inklui mós RAEOA Oekusi Ambeno. Tanba ne'e tenke iha kontrolu ne'ebé maka'as husi parte seguransa sira-nian. Bele entrevista uitoan. Bele entrevista uitoan. Ne'e ida-ne'e mak informasaun ita akompaña hela daudaun. Sarani sira ne'ebé mak ho kontente no ksolok hodi hein prezensa ita-nia Sua Santidade mai iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Maski loron ne'ebé manas, sira prontu hodi hein prezensa husi ita-nia Sua Santidade. Mai bele entrevista. Bele entrevista. Ita hatene katak hela oras balun tan, ita-nia Sua Santidade Papa Francisco to'o ona iha ita-nia rai Timor-Leste, tanba ne'e sarani sira ne'ebé mak ho entuziazmu maka'as hodi hein prezensa ita-nia Sua Santidade. Dala ida tan atu informa ba maluk haree-na'in sira katak karik ami-nia kámera la moos, deskulpa tanba ida-ne'e fallansu husi ita-nia jaringan. Tanba la kleur tan husi parte telekomunikasaun sira sei taka jaringan. Tenke iha ne'e ita atu informa mós katak parte husi sarani sira ne'ebé mak ho kondisaun defisiénsia mós mai partisipa hotu hein Sua Santidade nia vizita ne'ebé mak sei mai iha tuku 2 liu minutu 10. Iha ne'e mak ita-nia sarani sira ho kondisaun defisiénsia. Ne'e mai ita bá akompaña. Ita-nia sarani sira. Ohin loron hanesan loron ne'ebé mak espesiál tebes ba povu Timor-Leste. Hodi hetan bensaun husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé mak la kleur tan to'o ona mai. Sarani sira ho hakarak, ho domin ne'ebé boot, sira prontu atu hein ita-nia Sua Santidade ne'ebé mak to'o daudaun mai. Hodi hetan bensaun no grasa husi ita-nia Sua Santidade rasik. Dala ida tan atu informa ita-boot sira katak iha ne'e munisípiu hamutuk 12, inklui Oekusi, RAEOA Ambeno. Ne'ebé mak mai konsentra hotu iha fatin ida-ne'e. Ne'e ema ne'ebé mak, ne'e sarani sira ne'ebé mak barak tebes. Sarani sira hanesan husi munisípiu Aileu, Ainaro, Baucau, Viqueque, Covalima, Suai, Dili, Manatuto, parte Lautém nian, no mós sira seluk tan, no inklui mós Ataúro. Ne'e ita haree sarani labarik ki'ik sira ne'ebé mak mai partisipa hotu. Sira mós hakarak hetan bensaun no grasa husi ita-nia Sua Santidade Papa Francisco. Ne'e atu informa mai ita-boot sira katak husi munisípiu Aileu nian, sira sei hala'o hela viajen husi Aileu mai Dili tanba sira foin mak prepara husi ne'ebá tun mai. Sarani balu de'it mak sei partisipa iha momentu ida-ne'e. Di'ak ba maluk sira hotu, ida-ne'e mak informasaun ne'ebé ami relata ba ita-boot sira katak ita-boot sira keta haluha atu hasees an husi ami-nia kanál ida-ne'e, no hein fali etapa tuirmai katak la kleur tan ita-nia Amu Papa sei to'o mai. Ha'u fiar katak ita-boot sira sei akompaña nafatin iha etapa tuirmai. Ho ha'u Novai Magno, Filipe Liga Televizaun Timor Post, Bebora, Dili.